يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Тахан вай хьоахадаргдар гӀурба да, гӀурба де дезаш йола ха хьагар кхаьча ма дар, цу гӀурбанца хоттаденна долаш дола хӀамаш белгалдергда вай. Ӏаламнаха юкъе ихтилаф я, къовсам ба, из гӀурба важиб да из, е суннат да из, аьнна. Абу Хьанифата мазхӀаба, Абу Хьанифата из гӀурба дар важиб да йоах. Абу Хьанифата аьннача тайпара кхы а Ӏаламнах ба гӀурба дар важиб да яхаш. Фу бахьанца йоах цар из важиб да? Элчан хьадиса тӀа тайжа йоах цар из, صلى الله عليه وسلم. Элчано аьннад: «على أهل كل بيت أضحية». ХӀара цӀен наха тӀера цхьа гӀурба да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из хьадис хьалаьцад цар. ХӀара цӀен наха тӀера цхьа гӀурба да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьа хьадис из да. Вож шоллагӀа долаш дола хьадис да цар далил лаьца хьакхоллаш. Цигахьа Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من وجد سعة». Нагахьа санна сага паргӀато хуле, паргӀато яхар Дала рузкъа а денна, Дала рузкъа а денна, гӀурба де йиш йолаш из вале, «فلم يضح», цо гӀурба ца дой, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, «فلا يقربن مصلانا». Вай ламаз деш йолча моттига гарга ванне гарга ма воагӀалва из, аьннад. Дала рузкъа а денна, паргӀата гӀурба де йиш йолаш, ам бакъда гӀурба ца даь волаш вола саг, Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай ламаз деш йолча моттига гарга ванне гарга ма воагӀалва из, аьннад. Уж хьадисаш хьалаьца йоах цар. Сага гӀурба дар йиш йолаш вола сага важиб да. Ам бакъда вож дукхагӀа болаш бола жумхӀур, дукхагӀа болаш бола Ӏаламнаха из муаккад долаш суннат да йоах, чӀоагӀагӀа долаш дола суннат да йоах. ХӀана аьлча тӀехьагӀа укх хьадисашкахьа цхьа бокъонца из важиб хулаш, цхьа иштта белгала цунгахьа къамаьл доацандаь, цар хьадоаллаш, цар хьакхоллаш дола хьадис да, Элчано аьннад: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», аьннад Элчано, гӀурбан бутт хьахинна шоана бӀаргабайча, «وأراد أحدكم أن يضحي», шугӀара сага гӀурба де аьнна лой, йоах Элчано, «فليمسك عن شعره وأظفاره», ший мӀар дӀаяккхараи, чо дӀабаккхара е, юхакхетийла из. Чо дӀа ма боаккхалба цо, мӀара дӀа ма йоаккхийла цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Укх хьадисагахьа Элчано йоах, бутт бӀаргабайначул тӀехьагӀа гӀурба де сага лой, шогӀар сага лой. ТӀаккха из сага лой хьадаргда цо, цу лой ца деш Ӏе йиш я сона аьнна маӀан доал цун. Хьадича дезагӀа да, хьадича дезагӀа да. Цудухьа ер хьадис маӀан даьккха, суннат да из, йоах, муаккад долаш, Элчано даим леладаь, деза а долаш суннаташта юкъе, амма бакъда важиб дац, йоах цар. ТӀаккха укх хьадисо хьахайт, гӀурба де лаьрхӀа волаш вола сага, из гӀурбан бутт хьахинначул тӀехьагӀа мӀара дӀа ца яккхаре, чо дӀа ца баккхаре дезагӀа да, нийсагӀа да. ТӀаккха Ӏид ламаза хьавоагӀаш хинначул тӀехьагӀа, нагахьа санна Ӏид ламаза хьавоагӀаш вола саг вий, из мӀара дӀа а яьккха, чо дӀа а баьккха вар а суннат дац цунна, гӀурба де лаьрхӀа волаш вола сага. ГӀурба даь валлалца из дӀа ца яккхар нийсагӀа да цунна. ГӀурба даь валлалца. Амма бакъда цун цӀагӀара нах, уж мос дӀаяккха а, мӀара дӀаяккха а бокъо йолаш ба. ТӀаккха мос аьнначул тӀехьагӀа цхьачар керта тӀара мос я из, бе яц, керта тӀара, юхь тӀара, дегӀа тӀара, миччахьара мос я из, дӀа а ца йоаккхаш саг юхакхета везаш. Элчано дӀа ма йоаккхийла цо аьннад моси мӀари. ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم. Цу гӀурбан дийнахьа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа дукхагӀа езаш саго Ӏамал хӀама ергьяц цӀий ӀодахийтараллА. ГӀурбанна цӀий ӀодахийтараллА, цул езагӀа йолаш цу дийнахьа, гӀурбан дийнахьа, саго Ӏамал хьаергьяц. Эггара езагӀа йолаш цу дийнахьа саго ергйолаш Ӏамал гӀурба дар да. Из Элчано хьаэттад, صلى الله عليه وسلم. إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها. Къематдийнахьа из гӀурба хьадоагӀаргда, йоах, из Ӏа гӀурбан дийна хьайба хьадоагӀаргда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший муӀашца, ший чошца, ший баргашца хьадоагӀаргда из, йоах. وإن الدم ليقع من الله بمكان. Из цо урс хьакха, из Ӏододаш дола цӀий, йоах Элчано, АллахӀа гарга моттиг ма лоац цо. То есть Дала шийна гарга деза долаш дӀаязду из. Цо урс хьакха Ӏододаш долаш дола цӀий АллахӀа шийна гарга деза долаш дӀаязду из. قبل أن يقع على الأرض. Из цо урс хьакха Ӏододаш дола цӀий лаьтта Ӏокхеталехь. Из лаьтта Ӏокхеталехь, из цӀий лаьтта Ӏодахалехь, цу хьайбий цӀий Ӏодахалехь, АллахӀа, йоах Элчано, шийна гарга деза дӀаязду из, йоах, из гӀурба. Цу саго гӀурба дир аьнна, деза долаш, къематдийнахьа цунна маьл лургболаш дӀаязду из, йоах. فطيبوا بها نفسا, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дог раьза долаш, гӀаддаха долаш, Далла гарга даха нийят долаш, е гӀурба даьчул тӀехьагӀа Дала маьл ма лургбий тхона, Дала тхога де яхаш дола хӀама де ер, аьнна, цу тайпара нийят долаш делаш из гӀурба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ГӀурбан даха деза да яхаш юха ца детталуш. Анас бин Малика дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Элчано гӀурба дир, йоах, шин кана урс хьакхар цо, йоах. КӀай бесагӀа болаш, муӀаш йохкаш. Кой дар уж, йоах Элчано, Анасо. ذبحهما بيده, ший кулгаца хьакхар цо царна урс, йоах Элчано. Элчано ше хьакхад царна урс. وسمى وكبر, из урс хьокхача хана بسم الله والله أكبر аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта суннат да сага алар. ووضع رجله على صفاحهما, из урс хьокхача хана ший ког цун къамарга юххе ӀотӀаоттабир цо, йоах, из устагӀа бетталургбоацаш. ТӀаккха суннат да сага урс хьокхача хана بسم الله والله أكبر аьнна, цул тӀехьагӀа шийгара из къоабал, из ше деш долаш дола гӀурба къоабал дергдолаш, из къоабал дехар деш дуӀа дар. Ховчо из дуӀа дар: اللهم منك ولك، اللهم تقبل مني, аьнна алар. Везан Даьла, хьогара да ер, хьа духьа урс хьокх аз укхунна, Везан Даьла, къоабалделахь согара ер, аьнна, из дуӀа дар дика да цу метте, суннат да цун. ТӀаккха дуккханара хетташ хаттар да: дезагӀа малагӀа гӀурба да? Дакъа оттар да дезагӀа, е къаьстта устагӀа бер да, яхаш, дуккханара хетташ дола хаттар да из. Дакъа отта инкала е бежана е ворхӀ саг йиш йолга ховш да вайна. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа Джабира дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: «نهرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الحديبية». Хьудайбия шера Элчанца гӀурба дир оаха, йоах Джабира. «البدنة عن سبعة والبقرة عن سبعة», йоах. Инкала ворхӀ саг дакъа эттар тхо, етта, Ӏатта ворхӀ саг дакъа эттар тхо, йоах. ТӀаккха ворхӀ саг дакъа этта йиш йолга ховш да вай. Амма бакъда из дакъа оттар да дезагӀа, е къаьстта устагӀа бийна ший гӀурба дар да дезагӀа, дукхагӀа из да. Эггара дезагӀа долаш дола гӀурба-м саго ше, цун нагахьа санна аьттув бале, инкал яр, ше цхьаь саг дакъа а воацаш, инкал яр да. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа эггара дукхагӀа дулх Ӏодуллаш яр гӀурбан дувзаш долаш дола хьайбашта юкъера инкал я. ТӀаккха етт ба. Ну, дукхагӀбараш дакъа отт вай. Оттий? ТӀаккха Ӏаламнаха фу йоах? Нагахьа санна цу хьо дакъа этта, цу бежано дулх дукхагӀа дулле, из дезагӀа да хьона, йоах, дакъа оттар. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа мискача наха, къеча наха дулх дукхагӀа дӀакхоачам дар. Нагахьа санна устагӀа дукхагӀа дулх дуллаш долаш бале, е цхьатарра из дале, тӀаккха хьай устагӀа бу баӀа. Ер хьадис да тӀаккха хьадоагӀаш, Элчано аьнна: «خير الأضحية الكبش الأقرن», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Эггара дикагӀа долаш дола гӀурба муӀаш йохкаш бола ка ба, йоах Элчано. Ка бер. Цунца даь долаш дола гӀурба да, йоах. Амма бакъда укхун фу маӀан да аьлча, тӀехьа йоах Ӏаламнаха: ка дикагӀа ба ший мо долаш дола царна юкъера. Масала, муӀаш йоацаш устагӀа ба, жий, е газа я, гӀурбан е йиш йолаш я газа, е бож я. Царна юкъера нагахьа санна хьо гӀурба де воалле, Элчано дикагӀа долаш дола, эггара дикагӀа долаш дола гӀурба муӀаш йолаш дола, муӀаш йолаш бола каца Ӏа гӀурба дар да, йоах. А нагахьа санна дакъа эттачул тӀехьагӀа да сона дикагӀа, е къаьстта устагӀа бер да сона яхе, тхьовра вай ма аллара, дулх дукхагӀа долаш дола из гӀурба дикагӀа да, хӀана аьлча, тӀехьагӀа мискача наха, къеча наха из дулх дукхагӀа дӀакхачар бахьанца. «أربع لا تجوز في الضحايا». ГӀурбашкахьа диъ хӀама йиш яц, йоах Элчано. Диъ тайпара хьайба да Элчано Ӏохьоахадаь укх хьадисагахь, гӀурба де йиш йоацаш. «العوراء البين عورها». БӀарг байна, чӀоагӀа хӀама бӀарга, хӀама бӀарга ца гуш, белггала цу тайпара бӀарг а байна, зрени талха йолаш дола хьайба дий, из йиш яц, йоах Элчано, гӀурбан, цу тайпара гӀурба де цу хьайбаца. «والمريضة البين مرضها». ЧӀоагӀа цунгаш, моллагӀа долаш дола лазарца чӀоагӀа цунгаш хинна, могаш доацаш дола хьайба, из гӀурбан де йиш яц, йоах Элчано. «والعرجاء البين ضلعها». ЧӀоагӀа астагӀа долаш дола хьайба. «والكبيرة التي لا تلقى». ЧӀоагӀа гӀийла, тӀехкача тӀум тӀехьа ца юсаш, сол гӀийла долаш дола хьайба дий, устагӀа бале, безам дале, из йиш яц, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, гӀурбан де. Иштта Ӏаламнаха белгалдаьд-кх, кусок яьккха, лерга кусок яьккха дале, дими дӀабаьккха бале, цу тайпара хьайба йиш яц. Дала йоах, أستعيذ بالله: «لا ينال الله لحومها ولا دماؤها». АллахӀага кхаччане кхоачаргдац шоана, йоах, цар дулхаши, цар цӀийи. «ولكن يناله التقوى منكم», амма бакъда цу АллахӀага кхоачаргда, йоах Дала, АллахӀа кхоачашдар фуд шугара? Шун кхерар, шун Даьлах кхерар, шун Далла мутӀахьа хилар, Дала аьнна долаш дола хӀама оаш хьадар, АллахӀага са а тувсаш, АллахӀага кхоачашдар из да йоах. Оаш даь долаш дола гӀурбан дулхи цӀийи дац шоана йоах цу АллахӀага кхоачашдар. إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر ثم يوم القر. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, деношта юкъера эггара доккхагӀа, эггара дезагӀа долаш дола ди лакха волча Далла гарга гӀурба деш дола ди да, гӀурбан урс хьокхаш долаш дола ди да, йоах Элчано. Эггара дезагӀа долаш дола ди из да. ثم يوم القر, цул тӀехьагӀа цунна тӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола, уж гӀурба де йиш йолаш дола, уж денош да, уж кхо ди да. Вож хьадисага йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: يوم الفطر ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. Мархан Ӏид ди, гӀурбан Ӏид ди, из гӀурбан урс хьокхаш дола ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цунна тӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола кхо ди я, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вай бусалба наьха цӀай да из, йоах, вай бусалба наьха Ӏид да из, йоах Элчано. وهي أيام أكل وشرب. ХӀама юаши, хӀама молаши долаш дола денош да уж, йоах. Уж пхи ди, цу пхе дийнахьа марха кхабар бусалба сага хьарам да. Через день кхоабаш вале, декхаш кхоаба вале, суннат да аьнна кхоаба вале, цхьаккха тайпара марха кхаба йиш йолаш денош дац уж. Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай Ӏид денош да уж, йоах Элчано. Цу деношка хӀама яалаш, хӀама малаш. إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цу Ӏид дийнахьа, укх дийнахьа эггара хьалха вай фу дергда аьнначул тӀехьагӀа, أن نصلي, ламаз дергда вай, йоах. Ӏид дийнахьа эггара хьалха ламаз дергда вай, йоах Элчано. ثم نرجع فننحر. Цул тӀехьагӀа чу а даха гӀурба дергда вай, йоах, цу дийнахьа. من فعله فقد أصاب سنتنا. Нагахьа санна из даь волаш вола саг, цу тайпара хӀама даь волаш вола саг, вай суннатага кхаьчав из, йоах. Вай наькъа тӀа кхаьчав из, йоах. Вай даь долаш дола хӀама дий, цунга кхаьчав из, йоах. Цу тайпара ламаз даь, гӀурба даь волаш вола саг. ومن ذبح قبل, амма бакъда хьалха урс хьакхар, Ӏид ламаз даллалехьа хьалха урс хьакхар, йоах Элчано, فإنما هو لحم قدمه لأهله. Из дулх да, йоах, цо ший цӀагӀарча наха хьалха даьккха. ليس من النسك في شيء, гӀурбанах цхьаккха хӀама дац цун, йоах. ГӀурбан маьл бац цун, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из ха лорае еза саго. Ӏид ламаза хьавалалехьа гӀурба даь вола йиш яц, Ӏид ламаз даь, цул тӀехьагӀа чувахачул тӀехьагӀа цо гӀурба дой, тӀаккха, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай суннатага кхаьчав из саг, йоах Элчано. أيام التشريق كلها أيام ذبح, йоах вож хьадисага. ГӀурбан ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа цунна тӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола кхо ди, уж деррига денош гӀурба деш денош да шоана уж, йоах. Хьалхара ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа цу кхаь дийнахьа урс а хьокхаш, хьалхарча дийнахьа вӀаштӀехьадаьнна деце, шоллагӀа дийнахьа, кхоалагӀа дийнахьа, диълагӀа дийнахьа урс хьокхаш, гӀурба де йиш йолаш. Хьалхарча дийнахьа, масала, вӀаштӀехьадаьнна дац тхона, шоллагӀа дийнахьа, кхоалагӀа дийнахьа вӀаштӀехьадаьлча, цу ший дийнахьа цо гӀурба хьадой, иншааллахӀ, гӀурба даьр хургва из, гӀурбан маьл хургба цун, амма бакъда эггара дезагӀдар хьалхарча дийнахьа, ше вӀаштӀехьадаьнначул тӀехьагӀа цу хьалхарча дийнахьа гӀурба дар да. من باع جلد أضحيته فلا أضحية له, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из гӀурба даьчул тӀехьагӀа саго цу ший даь долаш дола гӀурбанах хӀама йохка йиш яц цо. ХӀана аьлча, тӀаккха Элчано йоах, гӀурба а даь, цо ший даь долаш дола гӀурба наьха дохке, бе дац, наьха дохке, корта бохке, когаш дохке, чураш йохке, е дулх дохке, فلا أضحية له, цун гӀурба дац шоана, йоах Элчано. Цо даьр гӀурба дац аьнна йоах. ГӀурба даьчул тӀехьагӀа цунах хӀама йохка йиш яц саго. ТӀаккха из гӀурба даь волаш вола сага маьл бувцаш хьадис белгалдергда вай кхы а. قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ Элчанга хаьттад асхьабаша, رضي الله عنهم, из гӀурба фуд из, мичахьара доагӀа из аьнна. قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Шун даь ИбрахӀим пайхамара никъ ба из, цун суннат да из, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قالوا, тӀаккха аьлар йоах асхьабаша: فما لنا فيها يا رسول الله؟ А тхона фу хургда из даьчул тӀехьагӀа? Тхона малагӀа маьл хул из оаха гӀурба даьчул тӀехьагӀа? قال, Элчано аьлар йоах: بكل شعرة حسنة. ХӀара чо бий, цу Ӏа гӀурбан дийна долаш дола хьайба, хӀара чо бий, цунах маьл ба хьона, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ А тха, аьлар йоах. شعر из да устагӀа доацаш, гази, цу газичунах оал. А صوف из устагӀа дар да тха. А тхана фу хул аьнначул тӀехьагӀа, بكل شعرة من الصوف حسنة, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀара цу тханах йолаш йола мос йий, мосилг, цунах дика яздергда шоана Дала, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мел дукха мос йола устагӀа, газа, бежана, из дийначул тӀехьагӀа, цу хӀара моса дика дӀаяздаьчул тӀехьагӀа цу сага боккха къахетам ба из Дала цу сага бер. ТӀаккха тахан пӀаьраска ди да вайна, кхоана Ӏарафат ди да вайна. ИйслагӀа долаш дола ди да кхоанардар. КӀезига цу Ӏарафатаца лаьца хоттаденна хӀама хьоахадергда вай, хӀанз из хоттаделлехь, хӀанз из Ӏарафат хьоадаллехь, цхьацца долаш дола уж хаттараш из да. Цхьачар оал, дехар доаллаш гӀурба дар мишта да аьнна. Дехар доаллаш. Нагахьа санна дехар тайп-тайпара хул. Нагахьа санна хьа дехар дӀадала ха хьатӀакхаьча, дехар дӀадала дезаш ва хьо. Из Ӏа гӀурба даьчул тӀехьагӀа из дехар кхы а ха гӀо, кхы а дукха ха езаргья хьона из дӀадала. Иштта нагахьа санна хьо гӀурба де воалле, гӀурба де йиш яц хьа. Цу сагагара пурам даьккха мара. Хьона дӀадала дезаш ма варий со? Вар. Нагахьа санна Ӏа сона пурам лоре, гӀурба дергдар аз, тӀаккха хьа дӀадала дезаш дола дехар иштта цу хана дӀадала вӀаштӀехьа даккха хьожаргвар со, цу хана дӀалургдар аз аьнна, хьай дехар дӀадала дезаш вола сагагара пурам даьккха мара. А, со раьза вац, са ахча иштта гоадаьд Ӏа, Ӏа дехар хьадалар дезар сона, аьнна цо оале, из гӀурба ца деш, ахча дӀаделча дикагӀа да хьона, хьай фоарт ӀоцӀенъю Ӏа декхара. Цхьа из да. Нагахьа санна шоллагӀа декхар хул ха теха. Масала, е шу чакхдоаллаш ха оттаяь декхар даьккха ва хьо. ТӀаккха хьона хӀанз Ӏа гӀурба даьчул тӀехьагӀа, е шу чакхдалалехьа, цхьацца дийца, хьатта дезаш, цунна из декхар дӀадала хӀама да хьа хьахила дезаш. ТӀаккха е пурам даха, е хӀама де дезаш вац хьо, хӀана аьлча тӀаккха декхар дӀадала ха хьатӀа ма кхаьчай, хьай гӀурба хьаде дезаш мара вац хьо, хьай де лаьрхӀа вале. ГӀурба дар духьа декхар вахар мишта да тӀаккха? Масала, тахан гӀурба де хӀама дац хьога. Амма бакъда 10 ди даьнначул тӀехьагӀа, е кӀира даьнначул тӀехьагӀа ахча хургдолаш ва хьо. Валлахьи, хӀама дац из, нагахьа санна хьай декхар дӀадала вӀаштӀехьа дергдолаш, дийца лаьрхӀа хӀама долаш, ахча даьккха хьо гӀурба де воалле, де йиш йолаш ва хьо, маьл хургба хьона. Амма бакъда цкъа из хьадаьккхачул тӀехьагӀа дӀаделча, ца делча, сагот воацаш нагахьа санна хьо цу тайпара хӀама де воалле сага, тӀаккха йиш яц хьа цу тайпара декхарал ваха, из нах кхестабеш, из гӀурба де. Из наха каст-каста хоатташ хаттар да. ТӀаккха Ӏарафат дийнахьа лаьца Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. Деношта юкъера цхьа ди ма дац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа ший лай Кхы дукхагӀа цу жожагӀатех хьалха буташ Ӏарафат дийнахьа масал. Эггара дукхагӀа Дала ший лай жожагӀатех хьалха буташ дола ди Ӏарафат ди да. إنه ليدنو, АллахӀ ӀогаргавоагӀа йоах, ثم يباهي بهم الملائكة, цу Ӏарафате латташ болаш бола нахаца, Ӏарафате берригаш хьажол де дӀабаха болаш бола нах гулбенна, дуӀа деш, уж латташ, Дала цу нахаца, цига латташ бола цу хьажолашта, малейкашта кура лу йоах Дала. فيقول, Дала оал йоах: ما أراد هؤلاء, фуд укх наха дезар, аьнна, оал йоах Дала малейкашта. Малейкашта кура лу ший лаьшца, АллахӀа мара кура ле йиш йолаш вац цхьаккха саг, цхьаккха кхы хӀама. Ший лаьшца кура лу Дала малейкашта, фуд укх наха дезар, аьнна. Аз лургда царна. АллахӀа ха а хов, шийгара цар дехар фуд. Иштта деза да Ӏарафат ди. أفضل ما قلت أنا والنبيون عشية عرفة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, йоах Элчано. Аз а, сол хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш а эггара дезагӀа долаш дола цу Ӏарафат дийнахьа, цу Ӏарафат дийнахьа эггара дезагӀа оаха аьнна долаш дола хӀама: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисага йоах Элчано: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. ДуӀашта юкъера дикагӀа долаш дола дуӀа Ӏарафат дийнахьа даь долаш дола дуӀа йоах. Цу дийнахьа даь долаш дола дуӀа, из дикагӀа долаш дола дуӀа да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي. Аз а, сол хьалха дӀабаха болаш бола пайхамараш а цу дийнахьа дикагӀа оаха аьнна долаш дола хӀама: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож хьадисагахьа Абу Къатадата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة. Цу Ӏарафат дийнахьа марха кхабар мишта да, аьнна, хаьттар йоах Элчанга, صلى الله عليه وسلم. قال: يكفر السنة الماضية والباقية. Цу дийнахьа марха кхаьбачул тӀехьагӀа Дала цу сага цо дӀадаха долаш дола шера даь долаш дола къинош гешт ду, хьадоагӀа долаш дола шера цо даь долаш дола къинош гешт ду, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шин шера къиношта Дала гешт деш, цун къинош дӀадоахаш ди да цу Ӏарафат дийнахьа марха кхаьбачул тӀехьагӀа. Иштта Дала аяташ доссадаь долаш дола ди да из: اليوم أكملت لكم دينكم. Дала йоах, أستعيذ بالله: Аз шун дин кхоачашдаьд, йоах, وأتممت عليكم نعمتي, сай ниӀмат дӀачакхдаьккхад аз шоана, йоах, ورضيت لكم الإسلام دينا, ислам дин со раьза ва шоана, йоах, шун дин ислам хилара со раьза ва, йоах. Ӏумара йоах, уж аяташ Ӏарафат дийнахьа доссад уж, йоах, рузбан ди а дар из, йоах. Иштта деза ди да кхоанара ди. Цудухьа цу дийнахьа укх хьалха дӀадаха долаш дола деношка марха кхабар деза дар, но къаьстта укх мел долаш дола деношта юкъера кхоанара ди марха кхабар из сага суннат долаш да, деза долаш да, из марха а кхаба, вӀаштӀехьа ма доалла. ТӀаккха из Ӏарафат ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа гӀурбан ди да, Ӏид ди да, из маца вӀашагӀкхетта, маца из белгалдергда вай, إن شاء الله. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.